Dasar tung jelek nih, rasakan. Ha, iya, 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 iya. Balerina Cappuccina, di mana ya pacarmu tung sahur? Lah, itu dia. Mas, jangan sakitin tung sahur. Hah, emang kenapa? Ini tung sahur jelek nih. Iya, iya, iya. Hah. Berani-beraninya ya kamu sakitin pacarnya Balerina Cappuccina. Balerina Cappuccina, maju. Wah, ternyata balerina Cappuccina itu besar sekali. Ampun, balerina, ampun. Nih, tung sahurmu ambil. Ah, kabur.